Бӕрнон кусджытӕй цӕрӕнуӕтты арӕзтады иугонд информацион службӕмӕ афоныл ӕмӕ, куыд ӕмбӕлы, ахӕм фӕткмӕ гӕсгӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ чи нӕ бахӕсса, уыдоны ивар кӕндзысты 35 30 000 сомы онг. Домӕнтӕ халӕг аразджытӕ фидын бахъӕудзӕн 5 000 сомӕй 200 000 сомы онг. Ахӕм фӕтк фидаргонд ӕрцӕудзӕн октябрӕй фӕстӕмӕ. Бӕрнон кусджытӕй дыккаг хатт закъоны сӕрты чи ахиза, уыдонмӕ дӕр йӕ мидбыл ничи бахуддзӕн. Сӕ дзыпп сын рафтид кӕндзысты цыппорӕй 80 000 сомы онг. Арӕзтадон куыстуат куы уа, уӕд та 204 100 000 сомы бӕрц. Хицауады уӕнгтӕ йӕхи фӕндмӕ гӕсгӕ аразынӕн бардӕттӕг гӕххӕттытӕ чи радта, уыдоны куыстӕй иуварс кӕндзысты иу азӕй ӕртӕ азы онг. Ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр конд сты арӕзтадмӕ ӕхца чи бахаста ӕмӕ сайд кӕуыл ӕрцыд, уыцы адӕмы бартӕ хъахъхъӕнынӕн. Цӕстдарӕг органтӕн сӕ хӕс у ахӕм цаутӕ ма руадзын. Уыцы хъуыдыйыл хӕст у Паддзахадон Думӕйы сӕрдар Вячеслав Володин дӕр. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй арӕзтадон къабазы закъонхӕлдтытӕ ӕрцӕуынц ӕбӕрнондзинады тыххӕй.